Nyob zoo, ua tsis tsaug hnub no kuv yuav los ntsib peb sawv daws. Kuv yuav los coj peb kawm me ntsis Vajtswv txoj lus txog kev txhaum, kev txhaum. Zaj hnub no kuv yuav coj peb kawm ntawm no mas kuv tis muaj lub ntsiab tias tib neeg yug los nrog kev txhaum no yom, tib neeg yug los nrog kev txhaum. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los coj peb nyeem me ntsis txog rau hauv Loos tshooj 3 nqe 23 thiab Kalatias tshooj 3 nqe 22. Tiam sis kuv yuav nyeem nyob rau hauv Kalatias tshooj 3 nqe 22 xwb yom. Yog li ntawd, zaj hnub no peb kawm txuas mus ntxiv mas kom peb nco tias yog muaj lub ntsiab tias tib neeg yug los nrog kev txhaum yom. Peb nyeem me ntsis Vajtswv txoj lus, tom qab ntawd peb mam li thov Vajtswv ua ke. Vajtswv txoj lus nyob rau Kalatias tshooj 3 nqe 22 ntawm no qhia hais tias, tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias txhua tus uas nyob hauv lub qab ntuj no puav leej yog neeg txhaum huv tib si, kom txhua tus uas ntseeg thiaj yuav tau txoj koob hmoov uas Vajtswv cog lus tseg tias Vajtswv yuav muab pub rau cov uas ntseeg Yexus Khetos. Peb thov Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau ib lub tshiab ib hnub tshiab uas koj pub peb txav los ua ke ntawm koj lub xub ntiag. Tshwj xeeb lub sij hawm no me yaus yuav los nyeem koj txoj lus hais txog hais tias tib neeg yug los nrog txoj kev txhaum. Yog li ntawd thov koj pub lub tswv yim, kev txawj ntse, kev thoob tsib rau me yaus, kom ua ntej uas me yaus los qhia koj txoj lus no qhia tau qhov tseeb thiab qhov yog, es kom thaum me yaus qhia tawm lawm kom yuav pab tau cov uas mloog thiab. Me yaus ua koj tsaug, muab txoj lus no tso rau ntawm koj thiab koom siab tuav koj Leej Tub Yexus lub npe. Amees. Lub sij hawm no kuv yuav los coj peb nyeem txog, coj peb kawm txog Vajtswv txoj lus. Peb yuav kawm txog peb yam nyob rau hauv no. Qhov thib ib, peb yuav kawm txog kev txhaum hauv nruab thiab. Qhov thib ob, peb yuav kawm txog yam kev txhaum uas nqis tes ua. Qhov thib peb, peb yuav los kawm txog yam kev txhaum xav hauv siab. Yog li ntawd, hnub no peb yuav los kawm txog peb yam kev txhaum ntawm no yom. Nyob rau ntawm Nkauj tshooj 51 nqe 5, peb yuav tsis los nyeem ntxaws ntxaws tab sis kuv yuav muab hais ua lus paj paws me ntsis rau peb. Nyob rau Nkauj tshooj 51 nqe 5 ntawm no qhia hais tias, thaum kuv tseem nyob hauv kuv niam plab ntawd kuv yeej yog neeg txhaum lawm. Yog li ntawd, hom kev txhaum ntawm no yug los nrog txhua tus tib neeg txij li thaum Adas thiab Evas nkawd raug ntiab tawm hauv lub vaj Eden los txog niaj hnub nim no. Hom kev txhaum no txawm yog koj yuav hais tias koj yog tus tib neeg zoo li cas los koj yeej yog neeg txhaum, koj yeej yog roj ntsha txhaum. Peb txhua tus yeej yog roj ntsha txhaum lawm. Yog li ntawd qhov no peb txhua tus neeg uas yug los lawm mas peb khiav tsis dim lossis tsis dhau ntawm txoj kev txhaum uas yeej xeeb hauv nruab thiab ib yam li Nkauj tshooj 51 nqe 5 ntawm no hais. Yog li ntawd, hom kev txhaum ntawm no mas koj yug los lawm koj yuav tsum tau ris xwb yom. Yog li ntau tus mas peb xav hais tias peb tsis yog neeg txhaum tab sis kom koj nco ntsoov hais tias koj yeej yog roj ntsha txhaum puag thaum chiv keeb ntawm Adas thiab Evas nkawd los lawm. Peb yeej yog roj ntsha txhaum, txawm yog peb tseem nyob hauv peb niam plab, peb tseem tsis tau xeeb los, peb tseem nyob nrog lossis peb tseem yog peb niam peb txiv cov kua uas tsis tau sib tov los peb yeej yog neeg txhaum, peb yeej yog noob txhaum los lawm. Yog li ntawd qhov kev txhaum thib ib ntawm no yog kev txhaum hauv nruab thiab los lawm. Qhov thib ob, kev txhaum nqis tes ua, kev txhaum nqis tes ua. Yam no yog yam kev txhaum uas nqis tes ua thiab nyob rau lub ntiaj teb no tej kev tswj hwm mas lawv yog yam kev txhaum uas luag pom koj mas thiaj li yog kev txhaum. Yog tsis muaj neeg pom koj, koj ua tag los tsis muaj neeg pom koj ces tsis yog kev txhaum. Yog li ntawd, qhov kev txhaum nqis tes ua no xws li kev ua nkauj ua nraug, ua tub sab, ntshaw luag tug, tua neeg, liam txim rau lwm tus, peb dab peb mlom. Cov kev txhaum no yog cov kev txhaum nqis tes ua. Yog li ntawd, cov kev txhaum nqis tes ua no tej zaum peb txhua tus yog peb mus tub sab, peb mus tua neeg npog nroj ntsuab tsis muaj neeg pom los peb tsis txhaum. Yog saib sab rau tib neeg lub tswv yim, tib neeg kev tswj hwm, ces yog koj ua dhau lawv tsis muaj neeg pom ces koj tsis yog neeg txhaum. Tab sis saib rau sab Vajtswv tuaj, uas sab ntsuj plig tuaj, txawm yog koj tsis muaj neeg pom koj los koj yeej yog neeg txhaum 100 feem pua. Yog li ntawd, yam ntawm no peb hais tau hais tias yog yam kev txhaum uas nqis tes ua. Qhov thib peb, peb kawm txog yam uas kev xav hauv nruab siab. Nyob rau Mathais tshooj 15 nqe 11 mus rau nqe 19 hais tias yam uas neeg noj tsis ua rau neeg ua txhaum, tiam sis tsuas yog yam uas tawm hauv neeg lub siab tuaj thiaj ua rau neeg ua txhaum xwb. Yog li ntawd peb nyuam qhuav kawm tag yam kev txhaum uas nqis tes ua los lawm, tej zaum koj yuav hais rau koj tus kheej hais tias, kuv mas kuv tsis tau ua txhaum, kuv tsis tau ua tub sab, tsis tau muaj leej twg txhom tsum kuv thaum kuv tab tom ua txhaum, mus deev luag tug lossis mus nyiag lwm tus, lossis kuv tsis tau mus ua tej yam uas ua rau tej nom tswv ntes tau kuv. Tej zaum koj yuav hais tias yog tsis tau muaj ib qho tim khawv pov thawj hais tias kuv yog tus neeg txhaum, tej nom tswv txhom tsum kuv lossis lwm tus pom kuv no ces kuv tsis yog neeg txhaum. Tab sis nyob rau ntawm no mas Mathais tshooj 15 nqe 11 mus rau 19 ntawm no mas yog hais txog yam uas tawm hauv neeg lub siab tuaj, koj xav xwb txhaum lawm. Yog li ntawd, qhov kev txhaum ntawm no, txawm yog koj tsis muaj qhov kev txhaum nqis tes ua los koj lub siab tseem niaj hnub ntxub luag, koj lub siab tseem ua tej yam uas zais ntshis, koj ntxub lwm tus hauv nruab siab, koj ua tej yam uas zais ntshis, koj mob hlob khav theeb. Yog li ntawd qhov kev txhaum ntawm no Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias yam uas xav xwb txhaum lawm. Tswv Yexus yeej qhia hais tias xav xwb txhaum lawm, xav xwb txhaum lawm. Tswv Yexus qhia muaj ib nqe hais tias yog nej lub qhov muag xis no ntsiag lwm tus ua rau nej xav phem xav deev, ces muab nej lub qhov muag no kaus mus zoo dua li nej muaj ob lub qhov muag tiam sis nej poob mus rau hauv tub tuag teb. Yog li ntawd yam kev txhaum xav hauv nruab siab ntawm no los yog ib yam uas txhaum. Tab sis neeg saib sab nraud, neeg pom hais tias yog koj xav xwb, tsis muaj ib qho uas tim khawv, tsis muaj ib qho pov thawj nyob rau ntawd, ces neeg pom hais tias koj tsis txhaum. Tab sis yog Vajtswv txoj lus saib hauv Vajtswv tuaj mas koj yog ib tug neeg txhaum. Tswv Yexus hais tias yog koj ntxub luag xwb ces twb yog koj tua luag lawm. Kwv tij phooj ywg sawv daws, ntau zaus peb nyiag huas nyias tus kheej lossis peb nyias tiv thaiv nyias tus kheej hais tias kuv mas zoo npaum li ub zoo npaum li no. Tab sis qhov tseeb tiag tiag hauv peb lub siab, koj rov mus tshawb koj lub siab seb koj lub siab zoo cas. Koj lub siab yeej muaj qhov uas tseem ntxub lwm tus. Tej tus ua tau tej yam tsis haum koj siab, hais tau lo lus siab koj, koj tseem muaj lub siab ntxub. Yog li ntawd qhov no txhais tau hais tias txawm yog xav hauv nruab siab xwb los Tswv Yexus hais tias koj twb tua luag lawm. Yog li ntawd, peb thiaj pom tau hais tias peb ua neej yug los no, peb hom kev txhaum no muab tib neeg khi, tib neeg txhua tus puav leej tuag rau peb hom kev txhaum no. Vajtswv thiaj li ua zaj ua ntxeev nrhiav ib txoj hau kev los cawm tib neeg kom tawm tau hauv peb hom kev txhaum no mus. Yog li ntawd, qhov uas Vajtswv ua zaj ua ntxeev nrhiav los cawm tib neeg kom tib neeg tawm tau ntawm peb hom kev txhaum uas raug muab tib neeg khi ntawm no, yog qhov uas Vajtswv txib Tswv Yexus los tuag theej kom peb dim tau hauv peb hom kev txhaum ntawm no rov qab mus rau Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd nyob rau Loos tshooj 3 nqe 25 thiaj qhia li no hais tias, Vajtswv txib Yexus Khetos los tuag theej neeg lub txhoj thiab nws cov ntshav ntxuav neeg tej kev txhaum, Vajtswv thiaj li zam tau neeg lub txim. Vim neeg ntseeg Yexus Khetos, Vajtswv ua li ntawd qhia hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Yav tag los Vajtswv ua siab ntev thiab tsis rau txim rau cov neeg uas ua txhaum. Yog li ntawd, txoj kev uas Vajtswv nrhiav los cawm tib neeg nyob rau ntawm peb hom kev txhaum ntawm no, yog qhov uas Vajtswv txib Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig theej koj thiab theej kuv. Vajtswv los daws tso peb hauv peb hom kev txhaum ntawm no, kom peb thiaj li tawm tau ntawm peb txoj kev txhaum uas raug muab peb khi ntawm no mus cuag Vajtswv, rov tig mus nrhiav tau Vajtswv rau Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd, thaum peb kawm tag zaj ntawm no lawm, kom koj nco ntsoov hais tias koj tsis raug txoj kev txhaum uas nqis tes ua no los koj yeej yog neeg txhaum hauv nruab thiab los lawm. Koj yeej yog roj ntsha txhaum, es koj hais tsis tau hais tias koj yog neeg dawb huv, koj yog neeg zoo 100%. Txawm yog koj tsis tau ua txhaum rau tib neeg pom los koj yeej muaj txoj kev txhaum xav hauv nruab siab. Koj yeej khiav tsis dhau ntawm peb hom kev txhaum no, yeej raug muab koj khi tag nrho. Tiam sis qhov uas Vajtswv suav hais tias koj ncaj ncees thiab koj dawb huv ntawm no yog qhov uas Vajtswv txib Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig theej koj thiab theej kuv, txhiv koj thiab txhiv kuv peb tej kev txhaum uas raug muab peb zawm, raug muab peb khi ntawm no li Loos tshooj 3 nqe 25 ntawm no. Mas Vajtswv saib txog peb tus kheej, peb yeej yog neeg txhaum 100%, peb yeej tsis muaj ib tug neeg twg ncaj ncees tab meeg Vajtswv li. Txhua txhua tus puav leej yog neeg txhaum li nqe Vajtswv txoj lus Kalatias tshooj 3 nqe 23 ntawm no hais. Tiam sis Tswv Yexus los tuag peb, theej peb saum tus ntoo khaub lig, txhiv peb lub txim lawm. Vajtswv saib nyob rau ntawm Tswv Yexus tuaj, peb thiaj dawb huv vim qhov uas peb ntseeg Yexus Khetos. Peb dawb huv yog dawb huv los ntawm Tswv Yexus. Tswv Yexus roos peb lawm, Vajtswv saib Tswv Yexus tuaj peb thiaj dawb huv. Tab sis yog Vajtswv saib rau koj thiab kuv peb tus kheej xwb, peb yog neeg txhaum 100%. Txawm yog peb los ntseeg Vajtswv lawm los peb yeej tseem muaj lub neej txhaum zoo ib yam li yav tag los xwb, peb yeej khiav tsis dhau. Tab sis vim qhov uas peb ntseeg Yexus ntawm no, Vajtswv thiaj suav hais tias peb ncaj ncees thiab peb dawb huv. Vajtswv saib ntawm Tswv Yexus tuaj rau peb, peb thiaj dawb huv xwb. Ua Vajtswv tsaug. Ntseeg tias thaum peb kawm tag ntawm no, yam no yuav tsim nuj thiab yuav txhawb tau koj lub zog hais tias thaum peb kawm tag zaj no lawm, peb thiaj yuav pom hais tias peb yog neeg txhaum. Yog peb tsis kawm tag zaj no, peb yuav tsis pom hais tias peb yog neeg txhaum. Yog li ntawd, txhua txhua zaus thaum peb thov Vajtswv, peb thiaj li yuav tsum thov Vajtswv rau zam txim rau peb, vim rau qhov ib vib nas this xwb koj yeej xav phem, koj yeej ua txhaum lawm. Yog li ntawd, qhov uas peb yuav zam tau ntawm txoj kev txhaum lossis peb khiav tawm tau ntawm peb hom kev txhaum no, yuav yog Tswv Yexus. Qhov uas Tswv Yexus los tuag txhiv peb saum tus ntoo khaub lig, es peb ntseeg nws ua raws li nws txoj lus xwb. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv ntuj nrog peb sawv daws nyob kom txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Es lwm lub sij hawm peb mam rov qab kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv. Ua Vajtswv tsaug.